Sang petualang. Sang petualang. Si buta dari gua hantu. Dengan Bang Anjar lagi pompa. Ya, dia lagi ancang-ancang. Membuat suatu pengalaman yang sangat fantastis. Yang terregalisir dan terpreser terhadap suatu zona di mana saya bicara ini tidak jelas. Oke, ini adalah suasananya, guys. Ini kita lagi coba-coba aja nih. Bukan bermaksud buat channel, tapi ya begitulah. Oke, kita jalan. Cari guys. Aduh, kok sepi sekali ya. Di sini memang nggak ada burung. Tapi kita lagi berusaha, guys. Ayo guys, jalan dulu. Ini persawahannya indah sekali. Aduh, mantap. Sampai sini. Kamar tempat 2 ini. Peredam. Iya, bentar. Nah, itu. Wih, kena kayu, bos. Ini aja, Dang. Ya, lagi. Ini pasti banyak yang komen ini. Ah, sudah terbang. Mana dia? Harus gua tawan. Aduh. Oh, itu dia. Kita hantam lagi. Ini kameranya sangat Buram, bro. luar biasa sekali ini kamera ini. Bah. Ayo, ini lagi pasang. Nih. Bentar. Oke. Kita hantam. Ya. Bagaimana? Ayo. Iya. Aduh, ternyata meleset. Aduh, kenapa ini? Aduh, sudah berapa kali nih? Kayaknya buruannya nih ada penghuninya di sini. Di sini. Ini horor sekali, Bung. Kayaknya di sini ada kuntilanak. Sakit nggak penonton. Oke, kompang. Aduh, di sini horor sekali. Saya jadi merinding nih. Soalnya sudah berapa kali nih tembak nggak kena. Padahal tadi itu akurasinya mantap sekali. Kita coba lihat lagi. Oke, apa yang terjadi? Apakah dia jatuh? Wes. Nah, itu kan saya benar. Aduh, mungkin itu itu. Jadi-jadian kali. Burung jadi-jadian itu. Ini guys. Wis, burungnya cantik, kameranya juga luar biasa. Ini kayaknya akan jatuh nih. Coba kita perhatikan sama-sama. Oke. Ayo. Ya, kita tunggu. Iya, datang lagi. Dia datang. Ayo. Jatuh dia, mantap. Wih, mantap. Mari kita lihat. Ayo. Apa yang terjadi? Mana burungnya, guys? Hilang, guys. Mana burungnya? Tadi di sini, guys. Kenapa hilang, guys? Aduh. Nah, ada YouTuber tadi kan. Cara buktiin gitu. Amatir podang si aki akan deh. Iya, mau nari. Apa mungkin di air sini, guys?
Kita tidak tahu. Kira-kira penonton tahu? Asik. Nilai. Ayo, jawab. Di mana ini? Mungkinkah dia ada di semak-semak ini? Kita tanyakan peta. Mana petanya? Tanyakan peta, mana peta? Aduh. Kenapa burung ini di sini tadi, di sini, terus itu di sini. Aduh, ternyata hilang guys. Kina ini yang tadi nih satu. Sekarang udah hilang. Jadi saya di sini akan bermain sulap. Kalian tahu ini apa namanya? Ini namanya tongkat. Saya rubah jadi parang ya. Simsalabim. Abrakadabang. Ini diputar. Wih, jadi parang. Sekarang kita masukkan lagi. Buat potong pisang orang, boy. Alah, ada yang coba ngobang. Jadi tongkat lagi. Yuk, kita jalan dulu. Oke guys, ini lagi pompa ini. Katanya ada burung di depan, tapi nggak tahu ada apa tidaknya. Mari kita zoom. Mana burung? Lawan. Oh, itu dia. Anak burung ya, sudah dipasang. Tar. Difokus. Ya. Ayo. Wis, ternyata meleset, Bang. Bagaimana ini ya, Bang, ini ya? Amatir sekali. Malum guys. Ini baru pertama ini. Dia hanya jujur ada YouTuber ya. Harus coba. Aduh, katanya YouTuber itu harus bohong. Yang kena aja baru syuting. Tapi kita di sini main-main cantik saja. Gak usah lah bohong-bohong. Dia lagi berpetualang lagi. Aduh. Oke guys, akhirnya kita kembali lagi di sini. Setelah berjalan-jalan keliling-keliling sawah, malam ikan, alhasil kita dapat ini bukan 2 ekor lagi, 2 biji. Ini guys, kita kasih orang-orang yang membutuhkan saja, karena kita ini tidak ada dagingnya. Jadi kita kasih kucing nanti. Kucing di kos ya, canda, nanti kita goreng saja Sama gua. ya. Nah, katanya sudah jatuh lagi, tapi ya, kita akhiri saja lah videonya ini. Oke. Selamat tinggal dan sampai jumpa.